السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير المرسلين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فإني سعيد وفرح لأني بين أهلي وإخواني وأحبابي في أندونيسيا. Baik, hadirin Allah, bismillah, alhamdulillah, la khawla wa la quwata illa billah. Setelah mengucapkan salam, kemudian hamdalah dan salawat, beliau menyatakan kegembiraan, rasa senang hati ketika berada di sini di Indonesia bersama saudara, sahabat tercinta dan juga saudara seiman. إخواني إن شاء الله تعالى لا نطيل عليكم، سوف نتكلم عن أهمية المسجد الأقصى وعن أهمية وحدة الأمة، أهمية وحدة الأمة أجمعين. Beliau tidak akan berpanjang-panjang, hadirin Allah. Beliau akan menyampaikan tentang pentingnya membela Masjid Al-Aqsa dan pentingnya kita untuk bersatu. النبي صلى الله عليه وسلم في موقف من مواقف السيرة النبوية ذهب من مكة من البيت الحرام مسجد الحرام مع جبريل إلى المسجد الأقصى في الليل في رحلة الإسراء والمعراج، وصلى بالأنبياء إماما هناك، ثم من المسجد الأقصى صعد إلى السماوات العلى. هذا يدل على أهمية وعظم المسجد الأقصى. Hadirin Allah, dari sebuah potongan sejarah kita mendapatkan peristiwa bagaimana Isra dan Mi'raj, perpindahan antara Masjid Al-Haram ke Masjid Al-Aqsa oleh baginda besar Nabi Muhammad SAW. Kemudian beliau salat 2 rakaat di Masjid Al-Aqsa, memimpin seluruh Nabi dan Rasul yang pernah ada, kemudian naik ke langit. Dan ini hadirin Allah sebuah bukti pentingnya Masjid Al-Aqsa, keutamaan Masjid Al-Aqsa disejajarkan dengan Masjid Al-Haram, dan demikian pula keutamaan kita membela Masjid Al-Aqsa, keutamaan kita membelanya, mengagungkannya sama dengan Masjid Al-Haram. إخواني، المسجد الأقصى قبلة المسلمين الأولى. المسلمون في بداية الإسلام كانوا لا يتوجهون إلى الكعبة، كانوا يتوجهون في صلاتهم إلى المسجد الأقصى. نحن الآن نتوجه إلى الكعبة، لكن في بداية الإسلام كانت القبلة المسجد الأقصى. Dan hadirinullah rahimakumullah, perlu ketahui bahwa Masjid Al-Aqsa adalah kiblat pertamanya kaum muslim. Kalau kita sekarang sholat menghadapkan wajah ke Masjid Al-Haram, dulu di pertama kali Islam mewajibkan sholat, wajah kita menghadap ke Masjid Al-Aqsa selama 1,5 tahun. المسجد الأقصى مبارك، الله عز وجل قال عنه باركنا حوله، يعني بسببه هو، لأنه هو مبارك كان حوله مبارك. الصلاة فيه ب500 صلاة، والدعاء فيه مستجاب بإذن الله. Dan hadirin Allah, salah satu keutamaan yang disampaikan di dalam Al-Quran, Allah memberkahi Masjid Al-Aqsa. Dan kemudian karena Allah memberkahi Masjid Al-Aqsa, Allah sebutkan di dalam Al-Quran barakna haulah. Kemudian Allah memberkahi seluruh tempat di sekitar Masjid Al-Aqsa. Dan kita mendapatkan keberkahan luar biasa di Masjid Al-Aqsa. Salat di dalamnya dinilai 500 kali di tempat yang lain. Salat di dalamnya mengundang maghfirah. Kita berdoa di dalamnya dimakbul, diijabah oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, dan berbagai keutamaan lainnya yang Allah Subhanahu sampaikan di dalam Masjid Al-Aqsa. صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم علموا أن قضية المسجد الأقصى قضية عقيدة وإيمان، وأننا كمسلمون يجب أن نحرر المسجد الأقصى. فقام الصحابة رضي الله عنهم بعد رسول الله بتحرير المسجد الأقصى من النصارى الصليبيين الرومانيين. Kita mendapatkan fakta bahwa Rasulullah SAW menempatkan cinta, menempatkan alaqah, kaitan di dalam hati para sahabat kepada Masjid Al-Aqsa, sehingga ketika terjadi wafatnya baginda besar Nabi Muhammad SAW, para sahabat langsung menggerakkan sahabat-sahabat yang lainnya untuk bergerak memerdekakan Masjid Al-Aqsa, dan akhirnya merebut dari tangan-tangan Roma yang waktu itu memegang dengan kezaliman Masjid Al-Aqsa. إذن يا إخوة، الآن في هذا الزمان يجب الأمة الإسلامية كلها تكون أمة واحدة، تكون يد واحدة، كل الأمة الإسلامية تكون يد واحدة من أجل تحرير المسجد الأقصى وطرد اليهود من هذا المكان المبارك، المكان الطاهر.
Maka kewajiban kita hari ini adalah bersatu Allah untuk memerdekakan Masjidil Aqsa seperti halnya di masa lalu saudara-saudara kita melakukannya. Kita mempunyai kesempatan, kemampuan untuk ikut bersama. Di pundak kita ada sebuah kewajiban untuk bersatu, ikut kontribusi untuk membebaskan tanah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Qala Allah azza wa jalla wa inna hadhihi ummatukum ummatan wahida. Kull al-muslimin umma wahida. Kulluhum yattahidun بأنهم كلهم يعبدون إلها واحدا ويشهدون أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله. Seluruh umat hari ini Allah yang menyatakan dirinya muslim adalah umatan wahidah, adalah satu karena ucapan la ilaha illallah, maka seluruh umat muslim terikat dengan kalimat itu menjadi umat yang satu dan saling menguatkan dengannya. وقال النبي صلى الله عليه وسلم المسلم أخو المسلم المسلم أخو المسلم لا يخونه ولا يكذبه ولا يخذله. Maka Rasulullah SAW menyatakan muslim akhul muslim, bahwa muslim itu adalah saudara dengan muslim yang lainnya. La yadhulluhu, tidak menzaliminya, tidak berkhianat kepadanya dan tidak membohonginya. Wa aidan qala Allah azza wa jalla innamal mu'minuna ikhwah. Kullul mu'min kulluhum ikhwah. Maka kemudian demikian pula Rasulullah SAW menyatakan kullu mu'min ikhwah, seluruh mukmin bersaudara. Wal mu'minu lil mu'min kal bina' kal bunyan yashuddu ba'dahu ba'dan. Al bina' tada' hadhihi al labina ala hadhihi al labina yusbih bina' qawi. Maka demikian pula Rasulullah SAW bahwa mukmin dengan mukmin lain bagaikan bangunan yang saling menguatkan satu sama lain. أهل الكفار يساعد بعضهم بعضا ويعاون بعضهم بعضا. الآن دول أوروبا أمريكا كلهم في صف من؟ في صف اليهود، كلهم يعاونون اليهود. قال الله عز وجل الذين كفروا بعضهم أولياء بعض إلا تفعلوه تكن فتنة في الأرض وفساد كبير. كما هم يعاون بعضهم بعضا يجب نحن أهل الإسلام يعاون بعضنا بعضا. Hadirin rahimakumullah, orang-orang kafir, orang-orang yang berdosa itu, para penjahat itu sekarang bersatu, membangun dan membantu satu sama lain. Amerika membantu Israel bagaimana menghancurkan saudara-saudara kita di sana. Eropa dan lain sebagainya. Mereka membantu. Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam Al-Qur'an, "Al-kafiruna ya'sumuna ba'duhum ba'dha." Bahwa orang-orang kafir itu akan bersatu, menguatkan satu sama lain. Dan ketika engkau la taf'alu, ketika engkau tidak melakukan hal yang sama, firman Allah, akan terjadi fitnah besar di muka bumi. Maka ini adalah sebuah panggilan dari Allah Subhanahu wa taala, panggilan dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita harus bersatu, membangun kebersamaan, bagaimana ikut membantu saudara-saudara kita di Palestina sana. Ana كمسلم نحن كأشخاص يعني ماذا نستطيع أن نقدم؟ ماذا نستطيع أن نفعل للمسجد الأقصى؟ ماذا نستطيع أن نفعل لإخواننا في فلسطين؟ ماذا نستطيع أن نفعل لإخواننا في غزة؟ أنا كيف أنصر؟ كيف أساعد؟ Bagaimana kita sebagai seorang muslim, seorang personal untuk membantu saudara-saudara kita di sana? نعم، الشيء الذي أستطيعه إن كنت أستطيع أن أنصرهم بالشعور، بالاهتمام بنشر الأخبار، نشر أخبارهم، نشر أهمية المسجد الأقصى، نشر أهمية فلسطين، نشر أن اليهود يحقدون على الإسلام الاهتمام ونشر أخبار هذه من النصرة. Bagaimana cara menolong? Pertama, hari ini Allah sebarkan bahwa Palestina ini adalah satu bagian dari akidah yang penting kita untuk ikut peduli di dalamnya. Sebarkan tentang informasi yang benar tentang Palestina. Ini adalah juga menolong Palestina di sana. Ingatlah bahwa Yahudi hiqad, mereka sangat membenci keislaman dan membuktikan dari zaman ke zaman bagaimana mereka berupaya untuk menghancurkan Islam. Maka ini sampaikan kepada saudara-saudara kita, sampaikan dengan media yang kita punya. Ini adalah salah satu jalan menolong saudara-saudara kita di sana. أيضا المقاطعة يا أخوة، مقاطعة من يدعم اليهود أيضا هذه فيها نصرة بإذن الله تعالى.
Dan kemudian termasuk di dalamnya boikot. Kita mendengar bagaimana MUI saya sekarang sudah memboikot produk Yahudi. Maka sama lakukan boikot produk-produk yang jelas-jelas mendukung Yahudi laknatullah. الدعاء كلنا يستطيع الدعاء في الصباح وفي المساء وفي كل وقت. الدعاء ندعو لهم والدعاء نصرة بإذن الله تعالى. Dan hadirin Allah, pentingnya doa dalam Islam. Lakukan pagi, siang, malam, ada waktu mendoakan saudara kita, doakan. Karena dengan izin Allah, doalah yang akan mendatangkan pertolongan. وإن كنت أنا من أصحاب المال فأستطيع أن أقدم لهم المال، أيضا وجب علي أن أقدم لهم المال. Kemudian tidak juga hal yang penting, hal yang penting juga hadirin rahimahullah dari semua itu adalah kita menyisihkan harta untuk saudara-saudara kita di sana. Karena ketika kita mempunyai harta, bantuan kita akan sangat bermakna untuk saudara-saudara kita di sana. نسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يحرر المسجد الأقصى، ونسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يطرد اليهود وأن يحرقهم من فلسطين، وأن يفرج عن إخواننا في غزة، وأن ينصرهم وأن يصرف عنهم كل بلاء وكل سوء. Dan beliau berdoa di akhir, semoga Allah Subhanahu wa taala mendatangkan kemerdekaan ke Palestina. Allah mendatangkan segera pertolongannya. Allah segera mendatangkan kehancuran bagi orang-orang yang zalim kepada kaum muslimin di sana, Yahudi laknatullah. Allah membakar hati mereka. Allah memberikan kehancuran sehancur-hancurnya kepada orang yang jelas-jelas sudah menghancurkan anak-anak, bayi-bayi dan saudara-saudara kita di sana. أيضا نسأل الله عز وجل أن يشافي كل مرضى المسلمين في هذا المستشفى وفي كل مكان، أن يشافيهم وأن يعافيهم وأن يصرف عنهم كل مرض وأن يصرف عنهم كل بلاء. اللهم آمين يا رب العالمين. Terakhir beliau mendoakan bagi siapa yang pun yang sakit di rumah sakit ini, semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan kesembuhan dengan kesembuhan yang segera, dan Allah memberikan jalan keluar dari apa yang Allah Subhanahu kehendaki, dan Allah Subhanahu memberikan segala bantuan dan pertolongan bagi siapapun yang butuh. نقولها 7 مرات، ففي 7 مرات هي شفاء. نسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيهم، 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 نسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيهم. Beliau berdoa berkali-kali, semoga disembuhkan yang sakit, semoga disembuhkan yang sakit, semoga disembuhkan yang sakit, semoga disembuhkan yang sakit dengan asma Allah Subhanahu wa taala al-azim. Terima kasih hadirin rahimahullah. Jazakumullahu khairan, barakallahu fiikum, walhamdulillahi rabbil alamin. Ashkurukum ala husnil dhiyafah wal istiqbal. Baik, kita akan mengumpulkan donasi untuk Gaza, untuk Palestina. Semoga berkenan. Silakan ada yang berkeliling dari tim Sinar Dakwah. Dan hadirin rahimakumullah, salah satu hadis disampaikan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dawu mardahum bis sadaqah. Ada orang yang sembuh ternyata dengan sedekah. Ada orang yang mendapatkan jalan keluar dengan sedekah. Ada orang yang mendapatkan bagaimana pertolongan Allah dan janji Allah benar dengan adanya sedekah. Semoga sedekah kita mengangkat bala, semoga sedekah kita mendatangkan berbagai macam karunia. Semoga sedekah kita menjadi jalan pertolongan Allah dari hal yang tidak terduga. Dan Allah Subhanahu wa taala meyakinkan dengan berbagai macam dalil baik di dalam Al-Qur'an, pemberian kita kepada manusia bukan pemberian yang sebenarnya. Dia adalah pinjaman di sisi Allah. Man dzalladzi yuqridullaha qardan hasana yudha'af lahu adha'afan katsira. Barang siapa yang memberikan pinjaman kepada Allah, Allah akan mengembalikan dengan pengembalian yang luar biasa dan dilipat gandakan. Sabda Rasulullah, la yankus, tidak akan berkurang harta dengan sedekah. Beliau bersabda, bal yazdad, akan bertambah, bal yazdad, akan bertambah, bal yazdad, sampai 3 kali beliau menyebutkan. Semoga apa yang kita berikan di jalan Allah menjadi jalan kemuliaan di dunia dan akhirat. Rasulullah bersabda, kullu mri'in tahta dhilli sadaqatih, tiap orang dalam naungan sedekahnya. Sebagaimana seorang wanita yang mempertahankan dirinya dari jilatan api neraka dengan sedekah sepotong lemak yang pernah dia sedekahkan ketika hidupnya. Semoga Allah Subhanahu wa taala memberkahi. Mohon maaf, jazakallahu khairan katsiran. Subhanakallahumma bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.